Caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. September ni 24, nithum ni Baibal Thiang relnak Ezra a ngan pakua a hme panga in pakua tiang. Cun zanlei raithawinak caan ah khan ka puan le ka angkitlek he cun rawl ka ulhnak khan ka hung tho i ka khuk kaa bil i Bawipa ka Pathian sinah cun ka kut ka samh hna i, Maw ka Pathian, nangmah lei hoih hi ka ning a zak i ka hmai a sen ko. Zeicahtiah kan ṭhat lonak nih kan lu a lonh i kan mawhnak cu van a tawng. Kan pupa hna chan in nihin ni tiang mawhnak nganpi kan tuah lengmang ko. Cun kan ṭhat lonak caah cun kanmah le kan siangpahrang hna le kan tlangbawi hna cu ramdang siangpahrang hna kut chungah pek kan si i vainam le saltannak le ramhnak le mualphonak cu nihin i bang hin rak in lengmang kan si. Sihmanhsehlaw atu cu caan tawite chung kha Bawipa kan Pathian nih zaangfahnak kan cungah a langhter. Kannih cu Pathian nih kan mit kha a ceuter i kan saltannak chung khan nun ṭhannak tlawmte a kan pek nakhnga a tangmi a kan nganhpiak i a hmunthiang chungah a himmi hmun a kan pek. Kannih cu sal kan si ko, sihmanhsehlaw sal kan sinak chung hin kan Pathian nih a kan philh lo i kan Pathian inn cu dirh ṭhan awk le a rawhnak kha remh awk le Judea ram le Jerusalem khua ah kannih cu huhphenhnak pe awk le nun ṭhannak kannih cu pek awkah Persia siangpahrang hna hmaiah cun a fekmi a dawtnak tu kha a kan pek. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Luka a ngan pakua a hme pakhat in paruk tiang. A biatlangpi lamkal 12 a thlah hna. Jesuh nih pahleihnih hna kha hmunkhat ah a auh hna i khuachia ṭhawl khawhnak le zawtnak damter khawhnak ṭhawnnak le nawlngeihnak kha a pek hna. Cun Pathian Pennak kong chim awk le mizaw damter awkah a thlah hna. Annih cu a thawh hna i, Atu cu khual nan tlawn lainak ding caah hin zeihmanh i phorh hlah u. Ṭhiangṭhunh siseh, zal siseh, riahcaw siseh, tangka siseh, angki kethuan siseh, zeihmanh i phorh hlah u. Tlun inn an in onhnak inn paoh ah cu khua in nan chuah hlantiang va um ko u. Tlun inn an in on duh hna lonak khua paoh cu nannih nih va kaltak ko u law annih kha ralrinnak peknak caah nan kebeh leidip kha va khawn hnawh hna u, tiah a ti. Zultu hna cu an i thawh i khua kip ah an tlawng i hmunkip ah thawngṭha kha an chim i a zawmi kha an damter hna. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu caan cu nihin kan relmi Baibal ca chungin ruah awk tete kan ngeihnak caan a si ta rih lai. Dawtmi u le nau hna, mithiang Christopher hi nan hngal maw ti ka hngal lo. Christopher timi min cu Latin biafang pahnih in a rami a si. Christu asiloah Khrih le fare asiloah phurh timi in a rami a si. Cucaah Christopher cu Khrih phurtu tinak a si. Hi lam zulh in Father Jerry Orbos SVD nih a phungchimnak ah kan ruah khawhnak ding caah hi biahalnak hna hi a kan hal. Na min cu zeidah a si lai? Moneyfer asiloah powerfer asiloah problemfer, vikasfer cun ka chap lai asiloah Christopher maw tihin a kan hal. Nihin thawngṭha ah. Jesuh nih a lamkaltu 12 kha mission rian caah a thlah hna timi kan rel. Thawngṭha kan relmi a hnu deuh ah a zultu 72 zong a thlah ṭhan hna. Mission an ṭuan lioah zeidah tuah ding a si timi lamhruainak a pek hna. A fialmi pakhat cu khualtlawnnak caah zeihmanh i ken lo ding ti hi a si. Keimah caah cun hihi zulh awk a fekmi phunglam a si lo tiah ka ruah. Hihi a rian hlawhtlinnak le tlamtlinnak cu kan khonmi thilri chawva cungah aa hngat lo i biakamnak kan ngeih awk a simi tette sinak phun le kan lungthin dihlak in Pathian kan dawt khawhnak cungah aa hngat ti kha a kan hmuhsak. A ngaingai ti ahcun a chuah tikah a nemmi a pum chiahnak ding caah cawrawl einak kuang a cawi. Thawngṭha a karhter tikah tilawng pakhat a cawi i thingkung hram ah a um. Nithum chung a ruak chiahnak ding caah thlan hmanh a cawi. Jesuh nih zohchunh awk lawng a chiah lo. Rul nih a eimi le vutcam nih a hrawkmi le kan kawlmi thil a himter kho lomi rumnak le thilri hna ah kan himnak hmuh lo dingin fiang tein ralrin a kan pek. Cunakin a rianṭuannak caah rian a ṭuanmi kannih cu amah lawnglawng ah kan zumhnak vialte chiah dingin a kan forh fawn. Phundang in chim ahcun Pathian nih kan herhmi thilri lawng si loin hmailei nunnak ah thlaraulei himnak zong a kan pek lai timi divine providence kha i bochan ding a si. Providence timi biafang cu Latin biafang pahnih pro le videre in a rami a si i a sullam cu thil pakhatkhat zoh tinak a si. Pathian cu thil a zohtu pa a si. Aristotle bantukin a lum lomi Pathian dang a um ti hmanh a hngal lomi Pathian a si lo. Jesuh pa cu a lummi Pathian a si. Zeiti a si hmanh ah kan chuah lioah zeihmanh ngei loin kan chuak i kan thih tikah zeizong vialte chuh kan si lai timi hi philh hlah usih. Tlangbawi pakhat nih a phungchimnak ah ka rothil ngan bik cu kan ngeihmi si loin ahodah kan si timi hi a si tiah a ti. Fawi tein le nuam tein nunnak caah thilri khonnak cu tukforhnak fakpi a si kho tawn. Sihmanhsehlaw Khrih nih a rumnak rocotu ah a kan ser i cucu Pathian fa kan sinak cu a si. Amah muisam keng in sermi kanmah, a thisa in tlanhmi kanmah, amah he zungzal vancung lawmhnak i hrawm dingin auh kan si. Pathian fale nih cun Pathian ṭhawnnak, a umnak le a bia kha anmah le anmah ah an i put awk a si. Cucaah Pathian nih Christopher si dingin a kan auh. A lamkaltu 12 hna bantukin Jesuh nih a pennak dirh khawhnak ding caah kal in rianṭuan dingin pakhat cio kha a kan thlah. Vancung kainak nilini ah lamkaltu hna sinah a chiahtakmi rian. Cucaah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u timi cu lamkaltu hna le an hnuzul hna lawng si loin Khrihfabu dihlak le tipil innak thawngin Khrihfabu chungtelmi kanmah pakhat cio sin zongah chiahmi rian a si ti hi philh hlah u sih. Cu bia hna cu nangmah le keimah sinah a um timi zong hi philh hlah u sih. Dawtmi u le nau hna, a donghnak ah vun chim ka duhmi cu zeicaah dah hi vawleicung ah kan um timi biahalnak a phi cu Pathian hngalh, dawt le rianṭuan, cun cuticun vancung ah zungzal in amah he i lawmh timi kan catechism kha nan lung chungin nan philh lai lo ti hi van chim ka duh. Cu lio ah cun Pathian cu kan lawmhnak caah lam pakhat a si. Mi tampi nih Mammon nih a tuah khawh deuh ti an hmuhmi cu khuaruahhar awk a si lem lo. A ngaitu nan zapi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Ka fimnak le ka thiamnak, ka caan ṭha le ka thazaang a dihlak in Bawipa kan pek. Fimnak le thiamnak ngei lomi kei, Bawipa ca ṭhathnem santlai ve ding. Chin hruaitu hna kan i dawh timi cauk chungin Sayamah Hlawn Kip Thluai kong kan ngaihnak caan a si ta rih lai. Sayamah Hlawn Kip Thluai cu Falam peng Thlauhmun khua ah 1936 kum ah ramuk bawi Pu Thang Tin Lian le Pi Hniar Cuai hna nih an hrinmi fa a si. A pa cu Za Hau le Hualngo ram khua 83 uktu bawi a si. A pa nih 1947 kum ah a thihtak. Amah kum 11 a si ah an khua ah cacawn hram aa thawk. Cuhlan cu an khua in nu sianginn kai ti hi a um bal rih lo. Amah le Tlemcin, Cercin, Van Hnuai Zing hi a hmasabik sianginn kaimi an si. Tangli a awn hnu ah Falam ah a kir ṭhan. Ca aa zuam i a thiam zong a thiam ngai. Tang sarih a kai lioah thla fatin tein tangka fang 15 a hmuh lengmang. Yangkung Hills Chin Students Union tiin minsen thut in The Best Student SHS Falam a ti i dictionary cauk a ṭhenh. Amah chan lio tangruk tangsarih a awn hnu ah acozah rianṭuan an hmu cang. A cheu hoi hna cu chungkhar dirh an si dih cio ko nain amah cu cacawn peh hi a duh deuh. Falam tangsang in 1956 kum ruk kum ah caminpuai a phimi 350 lakah minung pasarih an awng i amah lawng hi nu ahcun a awngmi a si. 1960 kum ah BA cu a awng i Falam sianginn ah SAT a ṭuan colh. Falam Tangsang sianginn ah SAT a ṭuan lioah State Scholar in an thim i Australia ram Sydney University ah a kai. 1965 kum ah DIPED, DIPTEPL pahnih tein a lak. Chinram in Chin nu vialte lakah hi bantuk degree hi a hmu hmasa bik a si. Africa, Pakistan, Indonesia, Malaysia ram hna in a kaimi an si. Cukhawh in Falam ah rian cu a ṭuan ṭhan. A hnu ah Mindat, Hakha, Matupi, Sakai, Pating hna zongah aa ṭhial. Tanglei sianginn ahcun Tlauhmun le Lungbang zongah kumkhat veve a rak ṭuan. 1965 kum ah Pu Run No Thang he an i um i fa panga an ngei. A fanu sayamah Van Cin B.A. English Hons he Yangkung ah khua a sa i a dang cu America ah khua an sa hna. Pu Run Ro Thang cu 2001 February ni 13 ni ah Yangkung an inn ah a thi. Amah cu 1954 kum ah zumtu Khrihfa ah a cang. Falam Baptist Church CE bu ah aa tel i zarhkhat voikhat a pawngkam khuate hna ah hlaremh bu in a kal tawn. CE pumhnak zongah hruaitu ah aa tel ve tawn. Girl Scout le Fitness Organization zongah aa tel. Rangoon University a kai lio Hill Chin Student Union ah aa tel. Siangngakchia hna morning devotion zongah siseh, Student Center zongah fellowship thlakhat voikhat an tuah tawnnak zongah siseh, tiri Hall Night Devotion zanpumh zongah siseh aa tel lengmangmi a si. It doesn't challenge you, it doesn't change you timi a tlaitlang lamhruaitu ah aa chiah. Fimthiamnak hi a biapit ning theih cio u. Fimthiamnak kan ngeih lo ahcun kan nunnak ah ṭhanchonak a um kho lai lo. Fimthiamnak hi a phungmen ah ruat loin biataknak thinlung in kar kan hlanpi a herh ti hi a chim ṭheo. English is an internal language a si caah English thiam a herh tuk. Kan thiam ahcun kan nunnak ah bawmtu ṭha a si lai timi bia hi a chim lengmang. 1990 kum hnih kum ah SST in pension a la. Laiholh, Laica philh lo ding, Laiholh ṭha tein thiam ding, mino hna cacawn in fimthiamnak in pawcawmnak kawl khawh ding, nu le pa ṭihzah upat ding, Pathian philh lo ding, zu din lo ding, zu cu a kan hrawktu a si. Ramdang tlawn le panh hi tha pek ding a si ti a chim ṭheo. Chinram hi fimthiamnak lei ah meiceu tha a vang tuk a si pinah nu vialte mithmai ngeihtertu le hmaisuang a si. state scholar zongah a kal hmasa bikmi a si. Relchih ding Matupi Number One BEHS Golden Jubilee Magazine 2008, The Chin World 2015 thla 12 thla ni 20, Sayamah Hlawn Kip Thluai amah ṭialmi 2004 thlakhat thla ni 17 ni ah Sayamah Than Kim CBC CSSD Director sinin kan hmuh. A ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lakphak an cin hmasatnak hmun Kawlram chaklei Shan ramṭhen Tuluk Japan India a phun Tuluk lakphak Assam lakphak Indochina lakphak Tuluk lakphak cu Shan ramṭhen ah an cin i a kung a niam i a hnah a bi i burbuk pungsan a si i a chuah a tlawm. Assam lakphak tluk in a hnah a chah i a hnah a hring. Pinlung, Pintaya, Minkhin le Minsu hrawngah tampipi an cin hna i Karen ram, Kachin ramṭhen le Lai ramṭhen hna ah tlawmte cio an cin hna. Khuati le vawlei, rili in pe thongli in pe ruk tiang a sannak hmun, ruahti lehmah 65 in 85 le a lumnak buaktlak 85 degree Fahrenheit le vawlei ṭha a chah i vawlei thur al pH 4.5 in 6 tiang ah ti ai dil lonak hmun ah cin khawh a si i tlang vawlei sen ah hin a ṭha khun. Vawlei tuahto ning cinnak ding hmun cu November le December thla ah lo kha vah dih, thual dih ding a si. March thla ah lo duah ding a si i thingram hnawmtam ṭhen dih hnu ah tlar khat le tlar khat pe nga hlat in contour line suai ding a si. Khur khat le khur khat pe hnih le a cheu hlat in penet bunh hnu ah pe khat le cheu thuk in khur cawh ding a si. Cu vawlei khur chungah caw ek siseh, thinghnah rop non vawlei ṭha zaceu, cun a cunglei vawlei ṭha zaceu na chilh lai. A ci erh ningcang. A ci zong in tuh khawh a si nain a keuh ai ruan tawn lo caah erh hnu ah bunh ding a si. A ci caah hin lawh hnu in zarhkhat chungah erh colh hi a ṭha cem. A ci saupi na chiah ahcun a keuh a ṭha lai lo. A erhnak hmun a kauh pe li a sau a zatawk in na tuah lai. A thuh a chah pe khat in na tuah lai. Vawlei kha na leh dih hnuah dip tein na tuah lai. Vawlei ṭha caw-ek rop na toih lai. Vawlei ruang tein na tuah dih hnuah a ci pakhat le pakhat lehmah pakhat tlar khat le tlar khat lehmah pali hlat in na erh lai. A cunglei thetse thianghlim te lehmah cheu hrawng in na khuh lai i ti vuai tein na toih lai. A cunglei in a dor ngaidiam na tuahpiak lai. A ci a keuh hnuah vawlei ṭha rawn in plastic sawngkhoi ah na ṭhial lai. Thlaici na erhmi kha ti hmaanhmaan tein na toihpiak lengmang lai. Ekah pakhat ah hin a ci thongli hrawng a herh. A ci hi kumkhat in kumhnih a si hnuah bunh khawh a si. Cin ningcang. A ci kumkhat in kumhnih a si cangmi kheu kha bunh ding a si. A khur na cawh i vawlei na rawn ciami ah khan khur khat le khur khat, pe hnih tlar khat le tlar khat, pe nga hlat in na tuh lai. Na tuh tikah ding tein vawlei hnget nawn tein na chilh lai i na tuh lai. A dor tuah ningcang. Bunhkami le a no tukmi lakphak kong kha vur nih a thah khawh pinah ni linh tuk kha a in khawh lo caah a dor tuahpiak a hau. A dor tuahpiaknak thawngin belh a fawi. Non ṭha a hmuh, a rocarmi kha vawlei a damter. Non pek ning, lakphak na tuh hnu ni 45 a rauh hnu ah a hram a thlak cang caah dawm pek khawh a si. A kung a hmet puam zong nih a ngeih i a bik in nitrogen a herh caah buaktlak ekah pakhat ah urea pawng 220 kum cherpiak a hau. A kung zohkhenh ning, a nge riam hi fur tlak ka le fur laifang ah tuah a herh i a nge riam tikah a kung pe hnih hrawng a sannak ri hrawng ah a ṭhawng a dammi a nge pe hnih na zuah lai i a dang nge pawl kha 45 degree a soisat ceimi in na riam lai. A nge riampiakmi hi rili in pe thongli nakin a sangmi hmun ahcun kum nga dan voikhat lengmang riampiak a herh i pe thongli nak a niammi hmun ahcun kum thum dan ah voikhat riampiak a hau. A nge kan riam thawngin ṭhathnemnak kan hmuhmi hna cu a pakhatnak, a tar cangmi kung an nungak ṭhan, a pahnihnak, a kung a hung ṭhawng ṭha i a hnahno tam deuh a chuahter. A pathumnak, lakphak hnah lawh tikah a fawi. A palinak, lakphak hnah tampi a chuahter. Zawtnak le rungrul, a hnah ei a hmangmi rungrul le maimomh sen a tla duh tawn. A hnah ei a hmangmi kha Cyperthrin sii in siseh, maimomh kha sulfur dip in kah i thah khawh a si. Lakphak ahhin zawtnak hi a tla tuk lo. A hnah lawh ning, bunh hnu in kum thum a si ah lawh khawh a si. Lakphak hnah lawh tikah a hnah pahnih le a zim pakhat two leaf and above ai telmi hi a ṭha cem ti a si. A kong zohkhenh a ṭhatnak lakphak hmun ahcun ni 15 dan ah voikhat lawh khawh a si i lakphak lawh caan ai naih tikah a chuah a ṭha ti a si. Lakphak hnah lawh tikah ralrin a herhmi hna cu a pakhatnak, vawlei in pe hnih le a cheu karlak hnah kha lawh ding a si lai lo. A pahnihnak, lakphak hnah na lawhnak ding cunglei a nge kha ai pharh lai. A pathumnak, a hnah na lawh tikah cunglei i a hung kaimi a nge thar kha lemah paruk in pariat tiang na nganhpiak lai. A palinak, a hnah na lawhmi tang i a ṭemi nge in a chuakmi a zim kha na lo lai lo. A chuah ning, a kong zohkhenh ṭhat le ṭhat lo nih a ngeih i ekah pakhat ah lakphak sok cuai 120 in 240 tiang a chuak kho. A hnah hring pawngdi ah a hnah car pawng khat 4 ratio 1 a chuak. Lakphak chok tuah ningcang phun thum a um. Pakhatnak, a thlummi a chuchoh black tea. A pahnihnak, a phanmi a phanchoh green tea. A pathumnak, a hmuimi a hmuichoh sand tea tiin a phunphun in an tuah. Kawlram ahcun a toh zong in an toh. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.